Rwandi ruru seneta, ndi na Franklin Karuti, ni Secretary General wa kiama kia NOPEU ndene ya Meru, ndi na MCA wa municipality Caleb Mutethia, ni chair wa finance ndene ya bunge ya county ya Meru. Kenda kumenya obu rwandi ruru rwa seneta ri, ni rwoneletie mashinani kana ni rwandi rwawe kuringana na uria akuthwaniria county ya Meru. Aria na batukurukura 40188, namba yetu ya SMS, turi live kuri Facebook, turi live kuri YouTube, kethira nkithoma ntumiri cia gura twite na mbere na mubango uyu. Karibuni sana. Asante. Alright. So, abambiririe na mheshimiwa igo burari mbunge. Igo burari sawa kana senator ararairia Meru through mbunge ya county ya Meru. Now, ka twambiririe kiri mantu ingi utumiri buthuku bwa mbeca cia mwingi kuringana na senator, nontu araura mubango wa MTA 531 million mbeca icio cionthe itithethetie Mumiru. So, uwe ya chair of finance, mbeca cia Meru niitumikite uria kubatere? Mbere ma tembea mbuge ibwaga ikagita karia twethirwa twinako, kenda maybe tumbi kwaraniria na antu ba Meru, na kairia ncokia nkatho mono mono kia antu ba municipality, baria mbere ma ndungamirite as the Airi MCA, na mbuge ibwaga ikanya ka. Kintu kiu wamburia, kiuria kiu wamburia mantu ja igoro rwaria rwa Mheshimiwa Kathuri, ambuge it was timely, nontu one, ni very important ki muntu ja status ya Kathuri kwithirwa agicoka, inya we ngwariria Meru nontu nwe wi oversight nkuruki ya, nwe wi ki national, but e oversight county government, ne baginaira county government to the national. On that level, eja auga status ya Meru na uria akwona twitite mwaka juju jumwe ka miaka iri. Na kiuria kiu umburia kia mantu ja mbeca cia Meru rigutumirwa, no mbuge ki mantu ja MTF, mbeca cia Meru itigutumirwa bwega. Nontu one, capacity ka kuringana na unene bwa Meru uria bung'ana na uria twere ngugi egutwitira kenda turimira barabara, atiumbi guturimira barabara in time, na yithirwe ikimeet expectation ya antu. Nontu thaa tu tutiurima barabara ikara irimi. I expectation ya antu tukwendi ku meet through kurima barabara iria. Kuno nkwire without a doubt that mwanka thaa ii, no tuge gutina value for money kabisa. 100%, nayo ndikwira ndina a lot of surety. Nontu gukea kwithirwa ndi municipality, na njira ciakwa cia municipality cithuki. Ndichuria muntu uria wi gaiti gaiti ya municipality kwae gukari ata. Na ukeja utegera jau njira ciakwa iria ithithitue, tuthithitie gintu tugwita opening na grading iria nyingi. Tutathithia gintu tugwita murraming, tutathithia culvert, tutathithia rock fillings. Ukona kwina a lot of things itathithua, na already this financial year, 2022-2023, kaititi kuthi. In fact, uria Mumiru abati umenya mbeca iria ikethwa ciina, ikethwa kwina thina inene mono, nontu nandi twitite ki mwaka jwa 2024, 20, na mbere mo tu turathithia na 2023, 2024. Tu tuthithitie. So, ndenda ugwombire from where you stand, imbi ukwirigira ikethwa ino, tukethwa twina a lot of pending bill. It will be a pending bill ki uria utwitira ngugi. Nontu mbere ma, uti turathithia mantu a barabara iria turaririte, na inya going forward, ngakwira uma, uti gukathithwa. So it is another problem iria iyo na Mumiru ni igue, ukethiria ki contractors, local contractors. Ja riria turaeja na njira thaa twi, me antu baethia, "Oh, Caleb anenkerwa mbeca athithithia njira, no kuria." Hapana. Tunenkaira the local contractors. Na iu yo the spirit of the constitution, nontu constitution ya twakurukirie 2010, itwira iria ndigwita the resources from the national government, igaturetera mashinani, kenda tu empower the local people bara beku. So the moment you don't empower, utia locals ngugi, then ukethira inya mbeca iria igutumika na aja, uti mbeca twinacio. Kuria ndejire ndakwira antu bara baingi kitha tu MCAs, ibiria twari abio i OB. Nontu uria tuthitangirwa, tuthitangirwa, twathitangana, twathitangana, na ndi uti kingi twinakio munko. Indi nandi atha ya MCA i OB benacio ndenda umbira mukari no imbieneo. Na ngukwira uma tembe the people outside in Meru County batethirwa thina uria benio thaa ii. That one, no nkwire, nontu ndi town na inkome imbi ikwenderea. No nkwire in a single day, thina iria ntirima nacio. Uti thina mpumba usolve nontu nandi, muntu thina iria yonthe nio, uria urakweja no ukuromba. The local contractor, uria ureja agakwira nandi Caleb, at least ngugi ni bui, mantu ja bui, kunda chai, thaa ii, no gukuro. Wow. Frank, gavana atura ari mashinani, auga ni gavana mashinani. Ntiribiro senator itariria kinya umbani bumwe bwa ngavana ndene ya Meru. Bumite mashinani. Uti buru umbani burona bwa ngavana nau mashinani? Thank you, Bwana Tembe. Mbere ka nkethi Mumiru ara onthe ari, bwayeli kambire senator wa Meru, Kathuri Murungi, ibwega nontu bwa kwariria the assembly ya Meru igoro na utwariria twinthe turi akari ba Meru. Bwa ya thatu, ka ncorrect the governor's team, bara bari clueless, rudderless, bara bakua ati the senator has no capacity, kana atibatere kwithirwa akiariria County Assembly of Meru. Ndibere one of the role, kana ngui imwe ya senator. O uria ngavana abatere kwithirwa akiaddress county, kinya senator ena that room ya kuaddress county. Kwou kweo ndonete ekirite mono, na akaandika bubwea sana, na akaeleza bura senator atibatere kwithirwa akiaddress, uria ubatere kwithirwa akiaddress county ni ngavana. Ndimwira it is the failure of the governor utila kwithirwa akithithia address ewe. Na senator achetha, akacheza kama yeye, arita ngui ira abatere kwithirwa akirita some 2 weeks ago, bibi atumire counter address itira ni ajali ira the deputy speaker onere. And last, maybe one month ago, senator wa Nyandarua nethiritwe ena kanya ka ku address county assembly ya Nyandarua. Kuu babetu nontu baturaa waa kuthiurunka, batielewa that senator nabatere kwithwa aki address. So, 100% I want to say, ibwega kiri senator nontu bwa ku enlighten Ameru. Nabera burombite kuthithia na mantu jaria jario. Kiuria kiria wamburia, bumite mashinani, utibio nkuona biumite kiri the office of the governor wa Meru. Ndenda kwira Bwana Edward, utibio. Na kinya wetika umite kwa mweri, umite Meru County, tukia kuuma Gitimbine, iria iri ki municipality, from here mwanka wita kia Njai, along the road, twitani nawe mwanka tukinye inya Maua, wite umbonyie just one mark kana alama, umbire cabros iu ukwona ake Njai ni cia ngavana wa Meru, thoko iu ukwona Muthara i ngavana, kithima kiu ukwona Karama, along the road. Lakini tukiawita along the road, barabarene weu, tukanjiria twikinya the other side, the projects there, the previous regime, no tucionanie. But I want to say, and I want to confirm, kiri antu ba Meru, that biria bietharwa bi mashinani ni drama na macinema. Ndenda Mumiru, to kurayani, ura umite na thu, ara mbumite, kana ura umite Igembe North, kana ura umite Igembe Central. MCA oku ni mufuasi wa ngavana, na tutibinya. Very okay, very okay. I mufuasi number one. Lakini ndenda muntu nkandwene, KK by the ature, kana akuringire thimu, akwire, "Nimbi mufuasi wa ngavana Kawira Mwangaza, kawe Mheshimiwa Joshua Mithiaru athithitie au KK by the." Twite Ndunyu, twite Thirua, twi Enono, twite Mbayo, twite Kibucho, all those areas, uu number one. Rekana na nau. Kinya ng'ombe. Twite gwa Kiambi Ngaruni. Ng'ombe. The third person ura wonkere arombere, indari kwawe. Ringirwe i muntu okuma naara kwawe kwitawa Kiagu, akwire Makandune kwi cibitari yatiirwe yoki, na mwanka narua, today as we are talking, ni irere biikuo. So what we are saying, turiuga the value, na nuraibirwe kiri the state address ya senator, araugire mbecha iria ciumbite kurita ngui ndene ya Meru County ni 22% kuma kiri 100. That means tutierie very few days tukuma mwaka ya 2024, 2025, lakini ki ku utilize mbecha ira county ya Meru irereteri kuma kiri national government, batumirite 22%. ina 78% iri. So, kiuria kiu wamburia kethaa kwi bimi mashinani, kinya bateka umite uru, urwomirwe ii, mbonya kithima kimwe kiria gikunyua, mbonya kirasi kia ECD, mbonya thoko ira yoki ni ngavana, ekana na mbeca cia NAGRIP, na urekane na mbeca cia national government, na arekane kwioela thirite ciawe. Areta lare akauga thoko ni yite wokwa. Ira ati nu? Na matu yakwa ndaibirue mheshimiwa wa Igembe North, Julius Taitumu, aromba thoko na kiri manifesto ya Kenya Kwanza government. Caleb is my witness. President nauite thoko ira akathithia, na thoko ilare ni thoko imwe kiri thoko ithatu iria igwokwa ndene ya Meru County. Twite Maua, John Paul turi TTI Kaelo, araromba mbeca cia cibitari ya Maua, na araromba mbeca cia thoko ya Maua. Itiranjiriria, catering process na ni ei kanya kau kagokwa. Ti county government, rekana na collaboration between the national government and the county government. Tukiawita kiri ngwira ithithitue ruirira waibagua aggregation ya Ikwachia na ara Kibirichia, it is between the national government and the local government ya Meru. Twite kiri ngwi Moses Kuria aerwe a ruiri rorera ewoka industrial park. No, you cannot confirm Moses Kuria oere ngwe waka. It is 250. It is in the public domain. It is 250 from the national government, it is 250 from the county government of Meru, na kinya o utibi bithithitue. Itwirukire mbeca cietu iria ibatere woka barabara, iria ibatere woka irasi bia ECD, iria ibatere kuthithia ndarasa, iria ibatere kuthithia mbwau neka equipped fully, inairi tibala iria ikweyanwa in between the national government and the county government ba share. Nandi utibi kuonekana, my brother. Fair enough. Totally nothing. Fair enough. Mheshimiwa Caleb, wi chair wa kigina kana finance. Absorption ya mbeca cia Meru irionekana kulingana na senator ni 22%. That means 78% itikuonekana na reri. So, babu ya mbunge ya county ya Meru, plan yenu ni iriku? Bearing in mind, tutiile almost mweri umwe na nusu kurikia mwaka wa 2023, 2024. Ambire Mumiru uju na kenda twereanwa tembe, because uni baragia facts. Ukigua ndaria gintu, ndaria gintu kiria maybe nthithitie research ka kiria nkumenya. Kenda inya ruju muntu ungi akigua nkiaria, atajukia nkwaragia out of malice. The reason why that twathithirie itemized budget, ikenda tumba solve thina iu ya absorption ya mbeca cia Meru County. Na mwanka thaa iria Mumiru akeji kwerewa the law iria tupurite kuthithia mantu jaja, iria muntu wonthe agatu appreciate na ethirwa akimenya tutathithagia na kurega kwerewa. We understand so much. Nontu one, mistake iria irathithika ki all the government iria twithiritwe acio, kwi gintu twita conditional grants. Na gi conditional grant cietu, ukethiria every government riria ikutara uria itumirite mbeca ciayo ka development yayo, itika assigned conditional grants. Igwatithanagia cionthe, ikagwatithania conditional grants, yagwatithania biria inenkeri national government, yabitara bionthe bi mbio, bi part ya development. Na iria ukathuria uraigua akiuga, Meru County, in terms of development, that we biria tutumite mea tubati kwira twiki 30%. That's the law. Lakini twiki 22, nontu natu tujukagia inya conditional grants, biria uerwe, biria uthithitie, bionthe ukungania amwe, na nukunenkeri cia development. Na riria turugire thatu ki itemized budget, nirio ukoneretete ndwaa inyingi, tukamba igwika mbeca kando, twike cia development kando, tutigwatithania na ciai, na cia grants. Nontu grants, iu ti mbeca cia national government cia development yetu. Nontu cia development ibati kwithigitwa to 30%. Kwou tumenye niki mbeca cia county itiukinya 30%, na twina kairi mbio grant iria twei. Nugwata thembe? Na niu mpenda Mumiru onthe erewa that the only solution iria twinio ni itemized budget. Tukeji kumbi gutumira the itemized budget iria twinio narua. I am telling you the truth. Tukethwa tukiumba gwatin not 30%, even more than the 30%. The reason why ntikwendi kwaria, what do we do? Mea kiuria kiria mburia kiumi mono, what do we do that now turabati utumira that na ndi tutumirite 22? I don't want to come to that question. Ndendi kwija ki the future. Nkwire ki the future, turendi kwira mukari o Meru na accept, na support the itemized budget, because this one will make us move out of the kirinya kiria twigikio, because already we are in a pit. Na the worst mistake iria ikathithika Tembe, na iu mbithwe ndi on record nkiuga narua, ikwenderea guchinjira Kirinyene. It is important to ask ourselves, tuchithiria Kirinyene, na ta twachithia Kirinyene. Na the only solution eyo, itwitikanirie conditional grants, ciikwe kando, tutumire development. The other thing, itumenye ki mbecha iria tujukagia thaa twi ki Meru, iria tu collect revenue, i mbecha ing'ana? Tuthirie ambition ya mantu ja kuuga twa collect 700 million na ngambi, atha tu collect 450, let us live within our means. Nungwata Tembe? Yeah. Kenda thatu tumbi kwithwa nandi twina an assure way in budgeting yetu, na tumenye bitu budgetera. Nontu riri ringi tu budget out of, tu budget nontu bwa emotions, antu batiumenya imbi bo budget. At the end of the day, tukendelea make mistake after mistake after mistake. And the third thing na nkithiria yo, athi tukwendi gu achieve development iu ikurwa 30%, no mwanka inya atongeria baa bekite betikirie kwirwa. Nontu thina iria ingi twinayo Meru igwija kwithiria, nontu nandi ndi mutongeria, ntijukia advice from any other person. Ndendi kwethia u nandi I know it all, guti muntu ungi wiji, iuni ninka, na bau bangi bonthe bakwaria, batiu matter anywhere. And yet, we matter a lot in this county. Na Meru County is part of us. Na the moment tukwona mantu ntu mheshimiwa uga, when things are not happening, nontu nandi tu lose 2 years, ntikumenya nu ka blame u. The 2 years, itwanenkeri mbecha cia development and everything else. Nyathi twithiritwe na ndwaa cietu, we need to see something that has happened. Fair enough. Tukuga tuthithie njira, twikire KMTF, guti njira ithithitwe. Antu bonthe aborire njira iria benacio nda kwinya mutindo jwetu narua. Within the towns we are crying because of the loans iria twinacio. So, a time has come for us, nandi twirane, nandi tutigikumatuka turimbi twingatite, na inatwitite. Kenda tukiendelea, twithirwa at least miaka iu iri ithatu itigere, at least Mumiru itirwe ngugi. Okay. Karuti, Senator Kathuri, tu mbere kwariria mbunge ya Meru, Kiraitu araria, Mithika Linturi ari senator araria, na yesterday irari turn ya Kathuri Murungi. Bo baingi, kana athiati ba ngavana, they think kana perception yo, barua, Kathuri kakwibanga kuromba iti kia ngavana mwaka wa 2027, and it is not about karite kwariria Meru muno kenda Meru bona ngwira irutikite gete kurutika. Antu babo bakwithira be wrong at their thinking? There is no problem. Iti kia ngavana uti wandikiri gutuika kibatere kurombwa ni a specific person. Karuti no arombe, Caleb no arombe, Senator Kathuri no arombe, na kinya ungi no arombe. So, ku address county assembly by the senator, itikumaanisha kareite, ndone bakiuga he is coming to address the 56, na akamatite kabuyu ka mauta. That is one of the greatest supporter wa ngavana, arauga mukamati o kabuyu neeyire ku charge the 56 bara bawe aturaa nabo ndwene. I saw Mheshimiwa Original, I saw Mheshimiwa Naitore, I saw Mheshimiwa Ngaruni, I saw Mheshimiwa wa Mitungu Evans Karia, baiki the floor of the house, na indona inya bekinya kinya nthi, kwarua nkona ibakuirwa, bangi bakiwirua. Why? Nontu bira the senator araririe, bira birathithitie ari ngavana wa Meru, na bira bibatere kwithwa bikithithika. Apongezagwa na witikaniria, and I want to affirm this, na witikaniria na itemized budget ira Mheshimiwa Caleb baithiritwe bakibwithia kenda itetheria kurea kuura kwa mbecha cia Meru County. But gavana atiumienda. No, nya nontu gavana atikwenda the itemized budget. Antu baba bamuritite 73 million kiri mbeca cia chai. Gavana ara last financial year, is it 173 bana? 183 million. Ndenda Mumiru awate kau na kawate na matu yoyeli, nimbi biutuma ngavana aria itemized budget. Mwaka jwa 2022, 2023, ngavana ara million 183. Ti cia project, ti cia kwenja barabara, ti cia kwenja rui. 183 i mbeca riria akarokerwa ni aeni ba Meru County, Abakunda muthigi muthigi, bonthe bara bamurokere. Nindi riria aturite nja, atumire gwitia ndeke, na naraeta kuria. Kuuma wora muntu o Meru ii, ii ntuku iriku waigua Kawira aitite ndeke etite kuria project? Bangi be New York bakiromba ambulance, Kawira ari natho agiaja na mburi na sulia. Kiri one, two, kiri 183 million. Mbira ni ntuku iriku wonete delegation ya principals ba Meru bakolomete nthi, bariti stakeholders ba Meru, ngavana akiaracia nabo, banywa chai, acoka, aba 5,000 i ngarama ikwana. Mbira ni ntuku iriku waigua ari utirine, either Slopes, either Three Stairs, kana Sera Park, aita akoloma ku, athithe mucemanio jwa capacity building, na mbecha irathanitue cia kurita ngugi iu, na ingi athania deputy governor. Nandi biakuririra na utunicia metho, ka baa baramuitire 73 million, 83 million, bawa the office of the governor ikaewa milioni 100, and the office of the deputy governor nio bamiringe 30 million. Nandi ariona 40 ikuura igwikirwa ki project, deputy governor akuringwa 30 million, no utiirwa 100 million. And by the way, kiri 100 million, governor abatere kwithwa I spent per day 273,000 per day. Rugiri aturite u bwana Edward, kuuma au kinya Maua, abatere utumira 273,000 per day kuuma ki mbecha iria bomwa mwaka yu. Eta Nairobi nau kumama nawe nguine, na antu bawe nambi nambi, inandi abatere utumira 273. Ankuurie kiuria. Ioro ni ana aratumirite. Icho imbi aratumirite. Mbere icho imbi atumirite. Mbecha u cionthe arioya eka wengwa. Iita riria Kiraitu ari ngavana, akiagwita mucemanio, tuwe netete mucemanio jwa community leaders, tuwe yara Ntunene Girls. My brother, utio ana ati na mithigili. Ngavana airia wengwa. So we withetire handout? Ti handout. Tu milioni 100, kairi handout. Ni mbecha cia utumirwa ni Mumiru. Ti cia kunyua chai wengwa. Ti cia kurua mandazi wengwa. Ni cietu twinthe. Athithie capacity building. Athithie micemanio, aturenje uturirie maendeleo na mbecha waiu. Lakini ri, mbecha iria batere withwa aita nacio na ndeke, ichai. Mbecha iria batere wita kuturia maendeleo nacio, ikura mandabuti. Mbecha iria batere kwithirwa aita the stakeholders ba Meru, akaraniria nabo cia kura mattress. Ibo nto nkwenda kuuga atiri, itwonwe the value of 183 million ira eikire financial year ya year 2022 to 2023. Na iye araero, my brother, I want to tell you, per day ni 273,000. Mandazi, chai, na antu baroka obisine, bakaiyaurua. Ono utalia gavana mathabu sana. No, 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 no. It is a valid question. Yes, Mheshimiwa Caleb, now, Senator nara address the issues cia county. Now, kuringana na iita riu, Senator ethirite ari senator wa Meru, tuba twita break, lakini mbere twita break, senator nethirite ari nguine. Awa achieve anything ya kuaddressera Meru, ura thirikari itite na mbere we kivia kiri imbi etheretie Meru? One, nara address na achieved a lot. One, ukeja utegera ki opening statement yawe mbere, nararirie mantu ja autonomy ya assembly. Iria iki article, I think, 173, ikuuga the independence of the assembly and the executive. Nontu ukeja utegera thina iria twithiritwe aria nene tembe na Mumiru onthe agetikiria, ikwija kwithiria that twirwa itwi twina law ithatu, representation, oversight na registration. Na muntu uria uku oversight no gukuria. I don't know if at all ukerwa ata ngukwira. If at all uni ugwikwa ukundea, then it means that uni nkethwa rionthe ndi at your mercy, ntiku oversight. Na every registration ya nkathia nkamba ugu consult, nkimimake nontu at the end of the day, utiumba njara iria ukurira, utiumba umithithia atia. So, the law ya oversight has always been a compromised law. I'm sorry to say on this TV, and it's only in Meru County where this law has been exercised without fear, na antu bachitaniritie kumi oversight kabisa. Tuuge inya athiri michara yetu ni ure. Inya ethira allowances cietu for the first time in the history of this country. So, uria gukarite Tembe na gintu kiu, gintu gikinene mono, is that from maybe any time uria Kathuri aratwirire, na nou iu sheria nandi ni ikurukitue, ibakurukitie ki Senate, is that assemblies will be an independent entity from the executive, that laws cietu tugapreaga independently. Lakini itaa sheria. Ni itite kwa sheria, nontu it's almost there. We've had many sittings, na ingwenda gwashua na ngashua Mumiru, that one I'm 100%. With the, even ya the last time iria twetere gi president, it was one of the assurance iria twaerwe. Gintu kia biiri kiria Kathuri arariririe, i mantu ja ku cushion, mantu ja health. It was a big issue. Ariria mantu a cancer center. It was an issue that is affecting us as a county. We need to hear more of antu bakwariria mantu jaria ja gutumisa ja Meru ja cancer center. What has happened out of the 500 million ya twaejawa Meru County? Have you ever asked inachietire? Inaire? Irakawa gwakwa Mutindwa. That money ni aurire. It is important. Muntu ungi eja atwariria atwire mbeca iria twaejawa icietire Nyandarua County ka icietire county ingi na tumenye niki cietire. It's important for us to know. Nontu ni I'm sure now ndi tembera kwa ni I talk what I know is true. The 500 million iria twaejawa cia cancer center, at the moment itio tinga tugo source ingi. Na arariririe gintu kingi Tembe apart from health, aririria mantu ja miraa. It has always been a problem. Na itwire ithina igwitwa drug, igwitwa drug. Agwikia motion parliament, Senate, kenda ba make sure bagwita miraa from the category igwitwa drug, bamika gi category ya cash crop. Scheduled crops. Yes, scheduled crop. So it is very important that narejire atwire exactly what akuthithia as a senator. Na uti makosa jao ni nyani ntuku imwe ndungikwa kiringone, mburu au ugwe nuntu itwagutare na ugwe nate ukuthi. I think Kathuri performed 100% to me as a leader. Antu atu criticize Kathuri. Let us see also leaders, other leaders, bakija batwira uni, ibwantarire, tuthiria miaka iri, this is what and what I've been able to achieve. Na iu ni ikathithia Meru ithirwe one, i competitive, nontu tuti compete out of tribal, tuti compete out of uria unkwendete kana uria nkumenete, twa compete out of development conscious. Iria ugwe nandi tukona ugwe wi development conscious ki. Right. Inkwona Karuti nukwenda kwaria, lakini mpaka nya twite break. Inkomenya nukwenda comment mantu iu. Katwite break, tucoke na twicoka, inkwenda nya twithira twitonga mantu ingi, gwataniro ya Meru ni one of the factors ira senator araririe ntuku ya oro. Ai mantu ya bwithikira ni ngwitikia gavana atatendere mucemanio uyu wetani ni Njuri Ncheke. Katwe kanya ka tuyuke break, turie murando ya biashara tucoke. Nilikutengenezea kitu. From different worlds, come a trio with a shared destiny. Ikulinde na ikuongoze. Where will the fashion runway take them? Mimi nitachunga maua yetu vizuri sana hadi we narudi. Family business is everything. The Beauty and the Beats. Shanga, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Kaka, hii ni miujiza. Mimi nimejaribu ukulima wa mahindi hadi nimekata tamaa. Nimebadilishwa na kilimo cha mahindi. Nauza mahindi, yamenijengea. Na pia mashamba nimepata. Na isitoshe, napata lishe bora ya mifugo yangu. Shamba ndogo hivi unapata mazao mengi na pesa nyingi. Siri iko wapi? Siri ni hii. Kwa mazao kemkem, napanda nikitumia Elgon Thabiti Maize Planting na baadaye napalilia nikitumia Elgon Thabiti Maize Top Dressing. Bas, matokeo ni mazao ya ajabu. Wacha nikatafuta hiyo Thabiti. Ndio, kwa mazao kemkem, tumia Thabiti Planting na Thabiti Top Dressing Fertilizer iliyoongezwa virutubishi na madini ya chokaa ili kupunguza asidi kwenye udongo na kuzidisha mazao. Thabiti Top Dressing Fertilizer imethibitishwa na wataalam kwa manufaa ya mimea yako. Ibo no twethira mbere kurumira mubango yu wa rwe siasa. Karuti nkwene yukiria njara muno, ukienda utariria. Yes, kaworia the mheshimiwa, kethaa kuri achievement senator athithitie kuma ikwa senator wa Meru. Mbere, mea kinya Bibilia ni wa mbere yorita your brother, kambere ritho riawe mbere rite iri ritho riaku. I want to say this. Senator wa Meru bwa mbere, the achievement ya mbere, ni kuumbana na kureta Meru County kiri national limelight, ari the deputy speaker wa Kenya. To Meru. Na ibo ntu wonaa, is among the top. Actually, in Mount Kenya East, Kathuri niwe the senior most politician. Ti mantu na CS anga nambi nambi. In terms of political class, Kathuri niwe the senior most. Deputy Speaker Senate. That is one. Number two, kiri senators bara bonthe bana kwiya Meru, gutiri senator ungi wethirwa aina staff yera Kathuri eneo. Igembe North, two. Igembe Central, two. Igembe South, one. Tigania East, two. Tigania West, three. Imenti North, two. Buuri, one. Central Imenti, one. South Imenti, three. Utiri ungi. Na ntutala ba Nairobi, nditala ba county a Meru. We are more than 30 staff bara Kathuri andikite. Bungi, through friends, Kathuri ikitie mwana umwe, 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 ana 150 form one, bara batiita cukuru through his foundation, Kamashinani Foundation, na achore bawe. Kuthithia shopping, kuuma kiratu, kuuma ithanduku, kuuma mattress, kuuma tuition money, mwanka mbecha iria cionthe ikwene mwaka yo achungu, kinya uri Maseno, kinya uri Pangani, Nkuene, ana bau bonthe, naarua ucemanitie na principals ba Meru yonthe, na baimwe appreciate nontu bwa mantu jau. Second, ndawa, narere inya County Assembly of Meru, aralobite ndawa cia more than 12 million, aya na ki faith based hospitals, na aya na ki cibitari cietu, na athania the Meru General, kenda distribute ki bangi ndawa cia kunyua mwaka yo echungu yumwe. Bataura sentisi, baa ba county ba Meru, na mbecha iu ntikumenya atia aita. Iu cia batere kura ndawa. 3 weeks ago, areta itanda a faith based na macibitari, itanda kimwe kia 500,000. Kimwe. Itanda kimwe kiauma 500,000. Aya na itanda size ya 10, na bingi ibiiyite saiti ya itanda 30. Ariua aikia proposal kiri national, kiri Senate, aromba ku redesign Nithi Bridge. Na nithiritie tendering nambi nambi na itwa i 10 billion ya kuthithia redesigning iria. Nontu bwa njamu ya Mutindwa, aonetwe i 4.9 billion. Nontu bwa kurita congestion ya magari aa, twithwe twina bypass ya ututurie na mwanka wita Gitoro na ara. Mantu yakonie wamba bwa ng'ombe, ariria narombete ruteerwa rwa buffer zone iu yetu kuuma Isiolo mwanka uture Ombe, naritie noorie CS wa defense that that area yithwe yina 24 hour operation. Na ikwaria as we are talking. Are you sure ruti rwaria, No, no, no. Bwana Karuti? As we are talking, ti rwaria kuuria kiuria Senate. No eta minister eyochokia. Na akithiragia rwaria ruu, you saw waheshimiwa betu Mpuru na TJ, nontu kinya bo baciumitie mono, bena Koome, na bareterwe ifaru more than four. Aria ringi, rwaria rwa Kindiki aracokerie oro rukoni sniper. Tika rwetire Senate rwabuluka, tika Kindiki aciithire Senate yake arachia, ikiuria kiorirwe ni senator wa Meru. Directed to Minister wa Interior. Orua ina mantu ya investigation yakinyite na nate gwitite yesterday. Kindiki eya with full result. Na aua bara bo, actually bara bawati, nibo baragia, bari in communication na sniper kuuma mucii mwanka kwija kuno, na nobo bakwonekana baitite umwikia River Mutonga, na nobo baurire ndawa ya insecticide bamukundia, na kinya aborire kuo ngui kwamenyerwe na receipt na mbi na everything. Tiga kiuria kiu kia bulu kiria kieta Senate, koririe kiuria na CS yacokia. Mbeca iria ciiyite county ya Meru itiyite ciongwa cibuluka igwa kuno. It is the senator urochuritie aireta bwana Edward. So those are some of the achievement iria senator wa Meru athithitie na kuuma nthi irombwa. Senator Kiraitu kana inya Senator Linturi, mutanoche batana kuthithia mantu ya yau. Senator oro uriko narua athithitie uju wa kobia oversight. Fair enough. Mheshimiwa Caleb, mantu ya marandu kana pending bills ni kirondo kimwe ndene ya county ya Meru. Na as we speak, ibwetete supplementary budget mwanka thii itakinya. So what happens kiri mbeca ici cionthe cia antu itiri? Mbere ma gukethwa na crisis inene mono nontu bwa supplementary budget. Nontu one, what happens na supplementary budget, Tembe na Mumiru amenye, kaya raini spending ya government ikamia raini. Uria mbuga kwi antu baitite ngugi, riria twainga financial year ya 2022, 2023, 2020, 2022, 2023, baitite ngugi. Na baingirwa batatondua ki kuriwa mbeca ciao. So what happens? Thirikari eja ithithia supplementary budget kenda itonthia antu baria ba ki kinini ya kuriwa mbeca ciao. Now, thirikari itareta supplementary budget. Na iu is so much worrying, nontu antu betu ibo bena thina mono. Ugwe nwitite ngugi, nubati kuriwa, nandi uti uriwa. Niki uti uriwa? Nontu thirikari itakuthithia atia? Itakuconsider kuriwa. They have not been considered to be paid. So, inkwona kwina crisis inene mono going forward. Kwi utumiri bwa thirikari bwa Ngavana Kawira Mwangaza, buratumirite butari ki budget. For example, ukethiria cibitari yetu iji ya General Level 5, itwaminenkerete 140 million. Nari tugwita naria nja, no twerwa anga iciakire riko, iciakire kitchen, anga iciakire mbi, na mbeca iu ciari cia ku restock nyamu iria iri itanda, antu batonya ku batigwa mamanira. So, itwendaga kumenya, anga mbeca iu niu ciatumikite, ngavana nabati kureta supplementary budget, kenda mbeca iu cia aligned. So, ankwire uma Tembe, going forward, gukethwa crisis inene mono, nontu inya thirikari itiumbi kuuga nate itumirite mbeca ciao. Na undi ugo nontu I'm in a position to say it being the chair of finance, kuuga gukethwa thina inya gi Kawira, kwereithia nate atumite mbeca cia inya gi controller of budget. Na when it comes now to the oversight law yetu, when this one is not aligned ki the spending, again, gukareta thina e law yetu ya oversight. Ntijathokerwa ngukwira. Tweja utegera machabu jaja jatitaniria machabu jawe na spending iria twaikite. So, wombi kwithiria kwina crisis inene mono, na ndwaa inyingi mbuga iria ingithirwa ni supplementary budget. Wow. Karati, nontu bwa time, kwina mantu igie ngwataniro. Njuri Ncheke nietanite na i directive bwirio bai ni president. Netite governor, netite deputy governor, but kuringana na nteto, governor atakinyire mucemanio yura. So, kinya seneta naririe ithiri. Ithiri iriku tucwa ndene Meru, ukia kwithira from the top, iaka kutena kwathikanira kukuria thiri? Ti Njuri Ncheke aki. I want to correct that. Okay. Rwaria rwariragua ni Njuri Ncheke and the president and the clergy. Rwaria ruru rwendelea, Archbishop wa AIPCA, presiding Archbishop Muthuri was part of the conversation. Salesius Mugambi, father, was part of it. Jack, part of it. Bishop Imuru, na akuru ba Njuri Kathera, Bishop Bai, all the clergy na the elders ba Meru batongeretwe ni chairman Kathera, Bwana Mbae na secretary Murangiri. Kiri antu bau bonthe, both the elders na ma bishops, kinya bo, tika baumite iguru, baria Meru we. Ibathithirie bura bubwithagua ni atongeria, kenda tureta harmony na tureta ngwataniro ndene ya Meru. Na mama wengwa aracetha kipindi, araringa thimu, Arauga inya president ya nagwibwa utukua. Lakini, aigwitwa mucemanio jwawe jwa mbere na deputy governor wa Meru. I can confirm atetire. Na kuma unti witikia kwi yungi yurendelea. Na ndirenda kuuga bwana Martin. Ukia kwithirwa nukwenda burekera na muntu, mbere, ukia kwithirwa umuchunite mwekuru, ko baterwa umuchoke mwekuru wawe, then ukanjiria rwari rwa ngwataniro. Ukia kwithirwa i munda uchunite muntu na ibukwenda bwatane mbere, ubatere umuchokeria munda, then tukanjiria rwaria. Ukia kwithirwa i mbecha the same. Ukia kwithirwa mama ngavana ae genuine na rwaria rwa kureta peace in Meru. Utibi bawitania na MP, MP ti MCA, utibi bawitania na CS, CS atiria ki cabinet meetings. The battle lies between the governor and the deputy governor. Na ayo bialuma nyungu. Bishop neenamie nkoro, baranire na reverend. Berane sorry. Then we move. Lakini ugia kwithirwa uwe waeterwa deputy governor ko ukanjiria kurira. You see, it's bit logic, Bwana Martin. Wi mutongeria kuroma ukaruma the other leader na no kwenda ngwataniro. You see, utiumba kuria wi purport every day that anga ndaurira deputy governor suit bena murea. Bwana Martin, deputy governor wa Meru ni reverend wa kanisa ya Kimethodist. Na reverend wa kanisa ya Kimethodist bekira suit na collar. Urenda umbira Reverend Mutuma Ntwethingia katumira ciekirite skirt? Come on, Bwana Karuti. I am asking you, it's a genuine question. Na ate umba kuromoka wa ao reverend no muraira suit. It's a total lie. That is demeaning the reverend. Reverend, kinya wingi mwona mbere. Kwanza ndamwona ekirite suit ya ngiri 40. Ati kuromba eti ekirite suit ya 40,000. Twacemania nwe kinyozi na antu kwitawa Equity, ai ndomba kura. Ndamwira, "Ui nte kwani?" Nonto ndi na mithika. I told him, ndamwira uma. Ekirite suit. I remember very well, ya miire black, ya white na black, na that suit, nonto ndimwigirie o suit, my brother, ni 40,000. Then you come to purport in the social media that no muririte suit ya blue. That is a mess. Na ukenda ngwataniro. Those are some of the things that the governor of Meru should come out clearly and say, "Indokosere heshima, ndi sorry. Indakurumire Linturi, ndi sorry. Kathuri ndaugire nukamatite tuta na kabuyu, ndi sorry." Bai betirwe mbirwa, bacoka betwa kwiritwa Katero, bacoka berwa ni amba, MCAs ba nominated, iberwe baromba cio baerwa miringitine, arome ki TV ewe, acokete President Meru, eye nwe, betara task case. Au Linturi atethacia baria ndauga i siasa. Acoke we MP ti Magatel. Acoke we baatu natwi tutari, tutoyere mbeca 186 million cia Sniper. Asi kinya baatu naturumire. Arauga ituthuranitie milioni 196 cia kuingiria Sniper. Atumwire bandu. Thank you, brother Robert Sniper. Wente kwa kanya ringi, our time is up. But Mheshimiwa, Kauga kwa mwisho. Mheshimiwa Caleb, parting shot, turikirwe mubango. Uni nkauga, ou Karuti uga, if at all igukwenda thiri, it is a two way thing. Na thatu itu tukwenda thiri njegoro. Na nkithiriria kairi thatu ituthuri mono, twi antu ba North Imenti mono, na ambire inya mukari aigue, nontu bwa makarika jaja jarakarikire ja mwana wetu, Linda Kiome, gutunywa iti, na antu inya kinenkanwa North Imenti kairi, igaikua South Imenti. Thatu atwire ngavana, na mbire antu ba North Imenti uju. Thatu tuti watchman ba obisi cia Meru County. Kwija kwithwa thatu ngugi yetu igukaragia obisi yaki, na utibio tukwona ki obisi iu. Gintu kia biiri, antu ba North Imenti, utibio tukwona out of the votes iria turinga. It is very demeaning to the people. Riria twatunyawa into bietu na i right yetu, mea mwana uria ni wetu. Na I will say it because it's right for me to say that Linda Kiome represented North Imenti in opposition. Na aria giti kiria kiawe kirabati gwita, tutabati gitunyanwa kinenkanirwa in another constituency, whereas that we North Imenti nio tibio twaikie thirikari. So I really feel pained representing municipality and being part of North Imenti, that for us, the only thing that we have in this government are only the elected seats cia antu baba batarirwe. Kuya kwithirwa that we MCAs tutatarwa tutingithwa twina any rinda ki thirikari iji, both national and even county government. Nalima Mucheke. I'm saying, and you hear it, almost maybe igoro yo Halima Mucheke araerwe ngwetera muntu ungi umwe. And I'll bow down to agree with what you're saying. Let me say, it is by virtue of our merit na itubati kwa respected. If at all it's about voting, we have the biggest voting block in Meru County. If at all it's about voting, in fact, we are the second. And if at all these things will continue, I'm telling you, we will sit down as North Imenti people and we will tell the people by their face that we are not happy. Wow. Karuti, tafadhali, no arimu. 30 seconds na ciakuluka, please. Please, please. Bana, ndwandi bwega, urigukwa, please, nketha nthiririe, ka mbui bwega nontu bwa twita, bwa yeli, mbui bwega ki Weru TV, nontu bwa kuroma na one of us, Mheshimiwa Kawiria, riria aralusite ithe. Actually, andingire thimu ambira, ira antu ba Weru TV, ira Marete, ira Amiru, bonthe ibwega, nontu bontethia kuthika baba okwa, na twamuthika na heshima rinene mono. Na kinya uni nkubwira ibwega bwana Edward, nontu bwa kuroma na Mwendali, bwa kuroma na Kawiria, bwabatetherera mantu ya romi mono. Na mbirwa a County Assembly ya Meru, wendo buria ndone be nabuo, na ngwataniro iria be nio ya utethereria one of them riria arona thina, na kinya Ameru bonthe riria barona thina, I recommend that unity, na Murungu ete na mbere na ubatharima, lakini ka twite na mbere na kurombera Meru, na twebaithie thina iria iri kuo, and the only way ya gutuma Meru yita na mbere, no mwanka twinge incompetence, no mwanka twinge that inability ya kurianira na bangi, na ti ungi, kinya aria akwana this time round, no akaana 2027, nontu tutieterera kuorowora twonete thina ingi ya bwana Edward. Wow. Asante sana. Thank you, Karuti. Thank you, Caleb, nontu bwa kwona kanya. Na thank you very much kiri baria bonthe bokari mubangone uyu. It has been done and dusted.